Ayan, ito na ang sorpresang hatid. Birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Nak, Happy salamat kayo birthday. ha. Wala kay kuy ko mo pagabot na ako, pa pagsaka na ako, nagkayamukat gani. Kimberlyn, salamat kayo nak. Basta salamat. Laban ta kaya ato ang kabuto ng pagpakadato. Uy, ana. Basta Amen. laban ta, kabuto na to ang pagpakadato. Amen. Dawato na to mga trials sa kinabuhi. Basta speechless kay ko. Super speechless. And then blow the candle.